Skąd òn sã wzął? Nicht tegò nie wiedzôł. Nicht nie znôł jegò matczi ani òjca, ani przëjacelstwa, ani chatë, w chtërny sã ùrodzył, ani wsë, co gò wëchòwała. Pò zemi kaszëbsczi chòdzył i nosył lëdowi piesniczi i ksążczi, nôbòżné i swiatowé, a lud je brôł, jakbë tak bëc mùszało. A nikòmù nie przëszło do głowë, jak to dzywno, że taczi prosti, nieùczałi człowiek, wzoru strëcha, handlëje prawie ksążką i piesnikã. Znają na Kaszëbach taczich, co ze szopką chòdzą kòl Gòd i Swiãtëch Trzech Króli i pòkazëją Matkã Bòską z Dzecątkã w stani w towarzëstwie pastuszków i niemégò stwòrzeniô. Za to jim gbùrzë dają dobrą kòlãdã, chleba, słoninë i mączi. Znóny są téż dzadë pòd kòscołã, spiéwającë ò swiãtim Jerzim i swiãti Barbarze. A lud jich baro ùwôżô i chãtno wtikô dëtka w òdemkłą rãkã. Są taczi, co w kòszu na plecach noszą zabôwczi dlô dzecy i jino gwôł i przedôwają to pò chëczach i pò jarmarkach.